Totra Rawi Butharnani Chaitokjakha bisi Hamjwk Omarni Khoroksa Hamjwk bini mung mondira das party mungni yagulo amsani lukurok bonorel lama ganao klaijak nugui pulisna rohorka koktoma aboni yagulo Agartala jibisak khamnogo tubui phaikyabono fire service ni adongrok party mung kokti sal Tripura Ranirbazar ni Nalgaria Amchaio Kokti sal Tripura Ranirbazar ni Nalgaria Amchaio bisi Hamjwk Omarni Khoroksa Hamjwk Totra Rawi Butharnani Chaitokjakha party mungo uflakafla saka Ranirbazar Amchai Totra Rawi Butharnani Chaitokjakha Hamjwk ni mung mondira das bwsani mung lokhon das party mungni yagulo amchani lukurok bonorel lama ganao klaijak nugui pulisna rohorka koktoma aboni yagulo Agartala jibisak khamnogo tubui phaikyabono fire service ni adongrok Kokti salfungo samungni bagui rel lama phasing thangmani Nalgaria Amchaini o Hamjwk phiaba sabobono Totra Rawi Butharnani Chaitokjakha abono tiyei kebo mungsa sia Amchaini lukurok রেললাইন নাকি না একটা গলা কাটা হয়ে কোন জায়গাতে পাওয়া গেছিল? আমরা নলগড়িয়া রেললাইন নাকি না লাইনের নিচে একটা রাস্তা আছে রাস্তায় মিলে কি অবস্থা পেয়েছেন গিয়ে? এই তো গলা হাত দিয়ে বইয়ে দিচ্ছে। কোন স্টেশন থেকে একেন? আমরা রানীবাজার হয়ে ওর নাম পরিচয় পাওয়া গেছে? হ্যাঁ। কি নাম ওনার? মন্দিরা দাস। বয়স 36 কিলো আর হাজব্যান্ড হচ্ছে লক্ষণ দাস। বাড়ি ওইখানেই। Yangte khaksa phasing party mungni koktoma mankena Amchaio thanggui samung sidra tangnai rokno naitukna ni Chaitokjakha Ranirbazar thanani pulis phiaba Totra Rajakni o Hamjwk kok sawimanya sak bahaike party kha o party mung abono tuyei mungsa sawiman glak pulis tei Amchaini lukurok Bureau Report Chini Khorang